יא, מען וויל זען דיין ליכטיגע צורה קאמען. אה, okay, גוט מארגן. Okay, איך וויל היינט רעדן וועגן אידישע נעמען און די צרות וואס זיי האבן געשאפן פאר אידן. ס'איז א מין אלגעמיינע ברייטע אריינפיר אין די טעמע אידישע נעמען און די צרות וואס אידן האבן געהאט פון זיי. ס'איז אגב ס'איז גאר פארשטייט זיך ס'איז גאר א גרויסע טעמע אידישע נעמען. איך וויל נישט איך וויל נישט אנרירן די טעמע אזוי טיף, איך ווייס אז למשל בנימין שעכטער האט שוין אסאך גערעדט אויף דער אידיש וואך וועגן פון וואנען נעמען זיך אידישע נעמען, איך פארנעם זיך מער מיט סאציאלאגיע און געשיכטע ווי אזוי די רעגירונגען האבן זיך באצויגן צו אידישע נעמען. אגב, מען האט מיך געפרעגט וואס איז דאס דאס איז נישט מיין טעמע אבער דאס איז אן אינטערעסאנטע זאך. דאס איז א בילד וואס איך האב געפינען אין אינטערנעט אויפן וועבזייטל דאכט זיך מיר פון דער אידישער גענעאלאגישער געזעלשאפט. ווייל איר ווייסט מסתמא אז אין די לעצטע דרייסיג פערציג יאר איז גענעאלאגיע געווארן זעהר א זעהר א וויכטיגע טעמע ביי אידן אין אמעריקע און איבער דער גארער וועלט. איז מען האט צונויפגעשטעלט זעהר אסאך וויכטיגע אינפארמאציעס אויפן וועבזייטל, עס זענען דא אויכעט אסאך פארשערס אזוי אזוי ווי אלעקסענדער וויידער וואס האבן געמאכט נייע ביכער וועגן אידישע נעמען, אבער דאס איז כדי צו העלפן מענטשן פארשטיין ווי אזוי מען זאל קענען דעשיפרירן אידישע נעמען. דארטן זעט מען די נעמען געשריבן אין קירילישע אותיות מיט אידישע אותיות, ס'איז א איד א ליטוואק האט ער געהייסן שוחט, געווען א שוחט, איינער מען האט אימיגרירט אין אן אנדער לאנד איז דער נאמען געווארן שוחט ווייל א סוחט איז א שוחט, איז האט מען אימיגרירט פון אמעריקע איז יודל געווארן דזשעיקאב. און דער נאמען האט זיך געביטן אויף שועה. איז ווי אזוי זאל א משפחה אין אמעריקא פארשטיין ווי אזוי צו דעשיפרירן די אלע גלגולים פון דער נאמען? עס גייט אין דעם דארטן. Okay, אבער נישט דאס איז מיין טעמע. Okay, אין פוילן איז געווען אזא מין טעאטער זשאנער וואס האט געהייסן שמאנציס. איר האט אמאל געהערט פון שמאנציס? יא, ס'איז געווען אזא מין קאבארעט, זעהר אסאך געשריבן פון אידן, איז מ'האט זעהר אפט געמאכט חוזק פונעם אידישן לעבנסשטייגער, נישט בייזוויליג, נישט בייזוויליג, אבער אסאך וויצן וועגן אידישע נעמען, אזוי ווי דארטן ס'איז געווען א וויץ, פון וואנען ווייסט מען אז אידן באהערשן אמעריקע? ס'איז א מין פארשווערונג קאנספיראציע אין אמעריקע, איר האט אמאל געהערט דעם וויץ? אז די אלע טאטעס פון אמעריקע, די מענטשן וואס מ'זעט דארטן, האבן געטראגן נעמען אזוי ווי אברהם, אייזיק, דזשעיקאב, יא, בענדזשעמין אזוי ווי בענדזשעמין פרענקלין, אז אין פוילן זענען די מערסטע תנכישע נעמען אידישע נעמען, אחוץ אדם, אדם, אדם איז א פוילישע נאמען, א קריסטליכע נאמען, איז אזוי האט מען זיך געוויצלט. עס זענען אויך מסתמא די נעמען, די וויצן זענען שוין באקאנט, אז דער איד דער פוילישער איד וואס הייסט משה פישער פארט קיין דייטשלאנד, דארטן ווערט ער א דאקטער, ווערט ער מאריס מאריץ גאלדוואסער, פארט ער קיין פאריז, אין פאריז ווערט ער מאריס דע לא פאנטען, אזא עליה לגדילה. ס'זענען דא אסאך וויצן אזעלכע, אבער ס'איז אויך ס'זענען געווען בייזוויליגע וויצן כדי אויפצו'חוזק'ן אידן, ס'איז געווען א בארימטער פאל אין דייטשלאנד, אז ס'איז געווען א איד וואס איז געווען א פאליצאנט אין די צוואנציגער יארן אין בערלין, און ער האט געהייסן בערנהארד ווייס, איז געבעלס האט אנגעפירט מיט א קאמפאניע, מ'האט אים מ'האט אים אנגערופן מיטן נאמען איציק, איז ער הייסט איציק ווייס, ווייל יעדער איד איז אן איציק. און אויך געוויסע נעמען פארשטייט זיך צוליב זייער פרעקווענץ זענען אסאציאירט געווארן מיט אידן, אזוי ווי איזידאר, איז איר ווייסט מסתמא איז א געוויסע דור אין אמעריקע, אז מען רעדט פון דעם דור מען הערט זעהר אפט נעמען אזוי ווי איזידאר און סטענלי, דאס זענען אלע אריסטאקראטישע בריטישע נעמען וואס מען הערט זעהר אפט ביי אידישע אימיגראנטן אנהייב צוואנציגסטן יארהונדערט, איז מען האט אויך געהאט אן ענליכע פענאמען אין אנדערע אין די אייראפעאישע לענדער וואס מען וועט ארום רעדן אביסל שפעטער, איז איציק, איזידאר, דאס זענען געווען. נעמען כדי אפצוחוזק'ן אידן, אויכעט כהן, כהן איז געווארן אזא נאמען, איך האב אפילו געליינט אין פוילן א באריכט פון די פאליציי אז ס'איז געווען מיט א חסיד, איז נאך אלץ איך ווייס נישט וואס פונקטליך איז געשען, אבער כ'מיין דער חסיד האט זיך באקלאגט און האט געזאגט מ'האט עס אנגעכאפט ביי מיינע איציקעס. וואס הייסן מיינע איציקעס? מיינע פאות. ס'איז געווען גאנץ פארשפרייט אין פוילן אז מ'זאל אנרופן פאות איציקעס, אפילו אידן האבן פארשטאנען אז ווען מ'רעדט מיט פאליאקן זאגט מען אמאל איציקעס. אקעי, די צרות מיט פארשרייבן אידישע נעמען אין צארישן רוסלאנד. איך האב דא א ציטאט פון שלום עליכמ'ס פונעם פריזיוו. איך וועל נישט דערציילן די גאנצע מעשה, אבער ס'גייט אין דעם, אין די צרה מיט דעם וואס אידן האבן זעהר אפט נישט פארשריבן זייערע נעמען אין קיין קהילה ביכער, אבער שפעטער אין ניינצנטן יארהונדערט האט מען איינגעפירט ראבינער פון דער רעגירונג. ס'איז געווען די פונקציע פונעם ראבינער פון דער רעגירונג, נישט פונעם רב פון די קהילה. דער ראבינער פון דער רעגירונג, וואס איז זעהר אפט געווען א משכיל, אז ער זאל פארשרייבן אלע אידישע נעמען אין די מעטריקעס, אזוי ווי געבורטס, געבורט, טויט, חתונות, גט'ן און אזוי ווייטער, איז אויב מען האט אויף איינמאל געשריבן אויף איין אופן און שפעטער געשריבן אויף אן אנדער אופן, איז עס האט עס נישט געטויגט פאר דער רעגירונג. אז למשל זעהר אפט האט דער ראבינער געמיינט אז אויב א זון הייסט איציק זאל מען שרייבן אויפן סערטיפיקאט אז ער הייסט יצחק, נאר מען האט אים נישט גענומען, מען האט אים נישט גענומען מיטן נאמען יצחק, מען האט אים גענומען מיטן נאמען איציק, אדער אייזיק צו נאך עפעס אנדערש, צו מען האט געהאט עטליכע נעמען, ווייל מען האט אין געוויסע קאנטעקסטן האט מען זיך באנוצט מיט עטליכע נעמען, איז אין דער מעשה גייט עס אין דעם וואס ס'איז געווען איין יונגל וואס איז געשטארבען ווי א קינד, ווי א מיידעלע, ס'איז געווען נאך א קינד וואס מען האט אים געגעבן דעם נאמען איציק, אבער מען האט אים אויך געגעבן דעם נאמען אלטער, ווייל ער מען האט פארשטייט זיך אז מען האט געוואלט אפשרעקן אן עין הרע, א בייזער אויג, איז מען האט נישט פארשטאנען ווי אזוי דאס צו ערקלערן די פונקציאנערן פון דער רוסישער רעגירונג. איז ער שרייבט דא, בין איך אוועקגעלאפן צו אונזער אטשעסטווע, דאס הייסט די פונקציאנערן פון קהילה, געמאכט א געוואלד, קוים געפועלט, צען מענטשן זאלן אפשווערן און חתמ'נען זיך אז זיי ווייסן פאזיטיוו אז איציק איז אברהם יצחק און אברהם יצחק איז אלטער און אז אלטער און איציק און אברהם און איציק זענען אלע איין פארשוין. דאס איז קאמיש אבער ס'איז אויך טראגיש ווייל מען האט אזעלכע פאלן אז ס'איז געשטארבען א יונגל איז מען האט גענומען דעם צווייטן יונגל וואס איז נישט געוואוינט לויטן געזעץ. ווייל אויב מען האט געווען איין און איינציג קינד האט מען נישט געטארט נעמען דעם זון, מען האט געדארפט אויסהאלטן די משפחה, נאר מען האט געזאגט אז איך גלייב נישט אז דער ערשטער זון איז געשטארבען, ווייל מען האט געשריבען אויף איין אופן ווען ער איז געבארען געווארן, אבער אביסל אן אנדערן אופן ווען ער איז געשטארבען, הייסט עס עס איז אין אלצן א ס'איז נישט. ס'איז כדי אונז אפצונארן, יא? איז מען וועלן נעמען דעם צווייטן זון. מען האט אסאך אזעלכע טראגישע געשיכטעס. פארשטייט זיך אז אידן האבן נאך אמאל פארשריבן אן אנדערן נאמען, א משפחה נאמען, אבער עס קומט זיך אימער אביסל שפעטער, ווייל מען האט נישט געוואלט באצאלן קיין שטייערן. עס נאך, מען האט נישט לעגאל, דאס הייסט לויטן רוסישן געזעץ חתונה געהאט, אדער נישט פארשריבן א חתונה, נאר עס איז געווען א אידישע חתונה, האט מען פארשריבן די קינדער מיטן נאמען פון דער מאמען, נישט מיטן טאטן. הקיצור, ס'איז געווען זייער קאמפליצירט, ס'האט פארשאפן זייער אסאך פראבלעמען פאר אידן אין צארישן רוסלאנד, מיט מיטן מיליטער, מיט חתונה האבן, מיט גט'ן זיך און אזוי ווייטער. מען האט געפריווט אנהייבנדיג אין די זעכציגער יארן פון ניינצנטן יארהונדערט צו רעפארמירן אידישע נעמען, און דאס איז געווען א פראיעקט וואס איז אנגעגאנגען ביז סוף דרייסיגער יארן אין פוילן. אט זעט איר צוויי ביכער, אויף לינקס איז איינע פון די ערשטע, איינע פון די ערשטע פראיעקטן, ס'איז א ביכל אויף פויליש פון א משכיל וואס האט געהייסן יעקב ראטוואנד אין ווארשע, ס'איז ער האט געמאכט די רשימה פון געווענליכע אידישע נעמען וואס איז געווען אויף איין זייט אין איין שפאלט, און אין דער צווייטער שפאלט איז זענען געווען די ריכטיגע נעמען, דאס הייסט בדרך כלל תנכישע נעמען אויפן פוילישן שטייגער, אזוי ווי נישט אברהם נאר אברהם. געוויסע נעמען זענען זייער קאמיש לויט די היינטיגע סטאנדארדן, אזוי ווי סאלאמעא. סאלאמעע איז געווארן אזא מין אסימילירטער אידישער נאמען, וואס מען האט עס כמעט כמעט קיינמאל נישט געהערט ביי אידן. און זענען דא נאך אנדערע. און אזוי האט ער צונויפגעשטעלט אזא רשימה, אלץ איז געווען אויף פויליש. ס'איז קלאר אז אידן האבן זיך נישט באנוצט מיט דעם, ווייל די אידישע רבנים האבן נאכנישט געקענט לערנען זייער גוט פויליש. איז דאס איז געווען דאכט זיך מיר, ס'איז געווען מער מ'זאל ארויסווייזן צו די אידישע, צו די פוילישע, די פוילישע נאטשאלסטווע, די גרויסע שישקעס אין פוילן, אז מיר זענען געטרייע פאליאקן, מיר זענען אידן פאליאקן, דאס איז די זעכציגער יארן, ס'איז געווען א האפענונג אז אידן קענען ווערן פאליאקן, און ס'זאל זיין א מין פריינטשאפט צווישן די צוויי פעלקער, ס'איז אידעאלאגיש, יא? וועלכע יארן? דאס איז אכצן, דאס איז די אכצן, אכצן זעכציג, צוויי און זעכציג, איך געדענק נישט אקוראט. נאך א זאך אין אריינפיר, ס'איז זייער אן אינטערעסאנטער לאנגער אריינפיר, ער האט גערעדט וועגן אידן דארפן זיך פארשרייבן, ווייל אידן זענען נישט געווען צוגעוואוינט צו דעם אז מען זאל זיך פארשרייבן ווען א קינד ווערט געבוירן אדער ווען מען האט חתונה. ס'איז נישט נאר געווען ביי אידן, ס'איז געווען ביי אלעמען. ווייל קיינער האט נישט געהאט קיין משפחה נעמען אין מזרח אייראפע ביז אין ניינצנטן יארהונדערט. ס'איז געווען זייער זעלטן, מען האט נישט געדארפט. ווייל אז מען לעבט אין א טראדיציאנעלע קהילה, טראדיציאנעלע געזעלשאפט, יעדער איינער קענט די אנדערע, יא ס'איז שכנים, ווי איר ווייסט איז געווען יאנקל שמידט, יאנקל ברכה'ס אזוי ווייטער, יא דער חופר דער קלענער, איז אויכעט געווען ביי די ביי די ביי די קריסטן, מען האט זיך מען האט נישט נאכנישט געדארפט האבן קיין משפחה נעמען פון פאמיליעס, מען האט זיי באקומען אין ניינצנטן יארהונדערט, נאר מען האט אין טאג טעגליכן לעבן האט עס נישט געמאכט קיין גרויסן רושם, נאר ווען מען האט גערעדט מיט די פונקציאנארן פון דער רעגירונג האט מען זיי גענוצט. איז ער האט געשריבן דארטן אז אידן דארפן זיך לערנען אויב זיי ווילן טאקע ווערן גוטע פוילישע בירגערס און קריגן גלייכע רעכט מיט די נישט אידן, דארפן זיי וויסן אז מען דארף מען זאל פארשרייבן א קינד ווי נאר דאס קינד ווערט געבוירן, מ'דארף צאלן שטייערן, עס איז דא א גאנצע אידעאלאגישע אריינפיר וועגן די טעמע ווי אזוי צו זיין א גוטע בירגער, און פארשרייבן נעמען איז א טייל פון זיין א גוטע בירגער. אקעי, דא אויף רעכטס איז אן ענליכע פראיעקט וואס מען האט געמאכט סוף צוואנציגער יארן אין ווארשע. מען האט געהאט א דעמאקראטישע קהילה אין ווארשע אין די צוואנציגער און דרייסיגער יארן, דעמאלט האבן די ציוניסטן אנגעפירט די קהילה, איז מען האט געמאכט א רשימה די פארגרעבטע אידישע נעמען, דאס הייסט די פארגרייזטע אידישע נעמען אויף איין זייט, די ריכטיגע נעמען אויף דער צווייטער זייט, ס'איז אויך געווען אידעאלאגיש, פארשטייט זיך אז די די ריכטיגע נעמען זענען מאדערנע העברעאישע נעמען, מערסטנס מיטן ספרדישן ארויסרעד, מיט דער ספרדישע אויסשפראך, איז ביידע זענען רייכע מקורים כדי צו פארשטיין וואס זענען געווען די פארשפרייטע נעמען ביי אידן. וואס האט געהייסן אז די ציוניסטן האבן אנגעפירט מיט די אידישע זיי האבן זיי האבן געטראגן די גרעסטע צאל שטימען אין די וואלן, איז אין דער אין דער פארוואלטונג, זיי האבן זיי האבן פארנומען די גרעסטע צאל פאזיציעס אין פארוואלטונג, וואסערע פאזיציעס גענוי דאס וועט געדענק איך שוין נישט, אבער אזוי איז געווען, אז ס'איז געווען א לאנגע טראדיציע אז אין די פארוואלטונג פון די קהילות איז נישט געווען, ס'איז געווען ס'איז געווען אוליגארכיש ארגאניזירט, ס'איז געווען אן אליאנץ צווישן חסידים און אסימילאטארן, דו וואלסט זיך נישט געריכט אויף דעם, אבער ס'איז גאנץ לאגיש. די אסימילאטארן זענען נישט געווען שטארק אינטערעסירט אין טראדיציאנעלע רעליגיעזע ענינים. דערפאר איז זיי נישט אנגעגאנגען וואס איז געווארן מיט די חדרים און אזוי ווייטער, האבן זיי געלאזט די חסידישע רביים אנפירן מיט מיטן בית עולם, מיט די חדרים, און זיי האבן די אסימילאטארן האבן געשאפן געלט פאר פארשידענע פונקציעס, און זיי האבן אויך רעפרעזענטירט אידן ביי די רעגירונג. דאס איז געווען א גוטער אליאנץ, און די אידישע נאציאנליסטן, נישט נאר די ציוניסטן, אויך די אנדערע, בונדיסטן און אזוי ווייטער, און די סאציאליסטן און נאך נאציאנליסטן הייסט עס, האבן געשטערט אזא אליאנץ אין די צוואנציגער און דרייסיגער יארן, ווען ס'איז געווארן דעמאקראטיש. אקעי. דאס איז זייער אן אינטערעסאנט ביכל, וואס איך רעקאמענדיר זייער, א ראזענבערג ביי עני אדער נעים, ס'איז וועגן די געשיכטע פון נעמען ביי אמעריקאנער אידן, ווי אזוי אמעריקאנער אידן זענען געקומען, און ווי אזוי אידן פון מזרח אייראפע זענען געקומען קיין אמעריקע און האבן געביטן זייערע נעמען. צווישן אנהייב זעכצנטן יארהונדערט דאכט זיך מיר און די זעכצנטע יארן איז איינע פון די גרויסע איינזיכטן אדער איינע פון די גרויסע געפינסן דארט אין דעם בוך איז וואס אידן האבן נישט געביטן זייערע נעמען אין עליס איילענד, ס'איז א גרויסע מיטאס, זיי האבן זיי שפעטער געביטן, און די מערסטע אידן האבן נישט געביטן זייערע נעמען ווייל זיי האבן געוואלט אנטלויפן פון אידישקייט, זיי האבן זיי געביטן צוליב פראקטישע סיבות, איך האב שוין א, איך האב א ברודער שוין אין אמעריקע, ער הייסט אזוי, איך הייס אזוי, מיר ווילן האבן דעם זעלביגן נאמען, אדער מיין נאמען איז צו שווער ארויסצורעדן, איך האב א קאלעגע אין אוניווערסיטעט זי הייסט סערא האראוויץ, די משפחה האט געהייסן עפעס אזוי ווי קאלדזשינסקי, נו האראוויץ איז אסאך גרינגער פאר אמעריקאנער ווייל ס'איז שוין א באקאנטער נאמען ווי קאלדזשינסקי, איז ס'איז מערסטנס נישט געווען כדי צו אנטלויפן, כאטש טייל אידן האבן יא געוואלט אנטלויפן, אבער דאס איז געשען דאס איז געשען אלץ אין אמעריקע, מען האט געהאט מענטשן אין עליס איילענד וואס האבן גערעדט אויף אלע שפראכן פון אימיגראנטן, די אימיגראנטן האבן אליין געשיקט מענטשן וואס זאלן ארבעטן מיט די ניי געקומענע, איז דאס איז נישט געווען קיין פראבלעם פארשרייבן די נעמען, פארשטייט זיך מען האט אויך פארשריבן די נעמען אויף די שיפס מאניפעסטן. איך דערצייל די מעשה סערא פון קאנאדע, זאגט מען מיר, אקעי, ס'איז אפשר אזוי אין אמעריקע, נאר אין קאנאדע איז געווען אנדערש. און מען דערציילט אלעמאל דעם וויץ מיט שוין פארגעסן. יא, עס הייסט שאן פערגוסאן, פארוואס? ווי הייסט די? שוין פארגעסן. יא, איך מיין ס'איז אויך א מיטאס אין קאנאדע, נאר גיי דינג זיך מיט די קאנאדער. איז יא, רייט. פארוואס אין לענדער אזוי ווי ארגענטינא האבן די אידן באהאלטן זייערע נעמען און זייער פאמיליע נעמען און נישט געביטן פון וואס זיי האבן געביטן? אקעי, אין ארגענטינא, ס'איז נישט מיין טעמע אבער ס'איז זייער אינטערעסאנט, אין געוויסע לענדער איז דא א פארמאכטע רשימה פרט נעמען, ווי זאגט מען נאך אויף אידיש א ערשטן נאמען, פרט פרט נאמען, פרט נאמען? א נאמען. ס'איז דא א פארמאכטע רשימה נעמען, איז יעדער איד אין ארגענטינא האט געדארפט נעמען אזא נאמען אזוי ווי איזידארא אדער עפעס אזוינס, יא? איז אויב איר זעט איציק ניבארסקי'ס פריעריגע ארבעטן פון ארגענטינא הייסט ער דארטן איזידארא ניבארסקי, יא? מען האט געמעגט האבן א נאמען א מזרח אייראפעישן אידישן נאמען, אבער אין געוויסע לענדער איז געווען זייער שווער אויב שוין נישט נישט אוממעגליך צו בייטן א פאמיליע. אין צארישן רוסלאנד למשל געווען כמעט ווי אוממעגליך, אפילו ווען דער איד האט זיך אפגעשמדט האט ער נישט געקאנט בייטן זיין נאמען. אז ראזענבערג האט געדארפט בלייבן ראזענבערג אפילו ווען ער איז געווען א פראוואסלאוונער. מען האט אסאך פעטיציעס, אסאך בקשות פון די רעגירונג אין רוסלאנד, איך בין געווארן א קריסט, איך בין איך האב קריסטליכע קינדער, און דאס שאדט מיין געשעפט דא אין מאסקווע וואס אלע האלטן מיך פאר א איד. אמאל איז געווען פארשטייט זיך א נישט איד, א דייטש, א דייטש האט געהאט א נאמען אזוי ווי ראזענבערג, נאר מען האט אים געהאלטן פאר א איד, האט ער געזאגט, איך בין נישט קיין אנטיסעמיט, אבער איך זעה אז מיין געשעפט ליידט פון דעם וואס זענען דא אנטיסעמיטן. מען האט אים נישט געלאזט בייטן זיין נאמען. אמעריקע, מען האט געביטן די נעמען אין אמעריקע ווייל מען האט געלאזט. אין די מערסטע לענדער האט מען נישט געלאזט. יא. יא. ווי אזוי איז אויפגעקומען דער מיטאס וועגן עליס איילענד און אמעריקע? איך מיין אז דאס האט א פסיכאלאגישע פונקציע. פארוואס האט מען נישט, קודם כל האט מען נישט פארשטאנען ווי אזוי קומט עס אז מיר האבן אמאל געהייסן אזוי און יעצט הייסן מיר אזוי, פארוואס הייסן מיר אזוי, איז איך מיין עס איז גרינגער צו זאגן אז די רעגירונג אדער די געזעלשאפט די געזעלשאפטליכע דרוק איז שולדיג אין דעם, ווי צו זאגן מיר האבן פשוט נישט ליב געהאט אונזערע נעמען אדער מיר האבן געוואלט אנטלויפן, קיינער וויל נישט זאגן אז מיר האבן געוואלט אנטלויפן. און מען האט נישט פארגעסן אזויפיל זאכן וואס מען דערציילט אין א משפחה זענען האלב אויסגעטראכט האלב אמת'ע מעשות פון די יא, איך פארנעם זיך יעצט מיט מיין משפחה אין דער טערקיי, יא מיין מאמע'ס מיין מאמע'ס משפחה שטאמט פון טערקיי און גריכנלאנד, איז אלע איך זעה ווי מיינע קרובים אמפערן זיך, צו האט אונזער זיידע שטודירט אין אוניווערסיטעט אין סטאמבול? אין וואסערע יארן? איך האב געקוקט, ס'איז נישט יא, אבער נו, גייט איינער יא. יא. קודם כל עפעס צוגעבן אדער פרעגן, דו האסט גראדע גערעכט אז אז רוב מענטשן האבן אנגענומען האבן געביטן זייער נעמען ווען זיי זענען צוריק געווען אין אמעריקע און נישט עליס איילענד. אבער איז נישט אפשר אמת אז איידער זיי זענען געקומען אהער און זיי זענען נאך געווען אין אייראפע האבן זיי אפילו גענומען פון די זעלבע טראדיציע? ס'איז מעגליך אבער ס'ווענדט זיך אין לאנד. אין פוילן אין די צוואנציגער און דרייסיגער יארן איז אויכעט געווען זייער שווער צו בייטן דעם נאמען. מ'וואלט מ'האט געדארפט ווייזן אז ס'איז דא א בפירוש'ע טעות אין נאמען. און ס'איז געווען אן ענין פארן העכסטן געריכט אין פוילן. אין צארישע רוסלאנד, ווי כ'האב שוין געזאגט, איז געווען כמעט אוממעגליך. ס'איז געווען אזא מין עטניק פראפיילינג, רעישעל פראפיילינג וואס איז געווען אין רוסלאנד. און אפשר אין פראנקרייך איז געווען גרינג. דייטשלאנד דאכט זיך מיר איז געווען, יא ס'איז יא געווען מעגליך אין דייטשלאנד. אין אונגארן זיכער איז דאס געווען מעגליך. אסאך אידן האבן געביטן זייערע נעמען אין אונגארישע טעריטאריע, אזוי ווי וואס פריער האבן זיי געהאט דייטשישע נעמען, אזוי ווי שלעזינגער, און זיי זענען געווארן פארברענטע אונגארישע פאטריאטן, ס'איז געווען א שטארקע קולטורעלע אסימילאציע, איז מען געווארן סאבא, איז כמעט צווייטער, יעדער צווייטער איד הייסט סאבא אדער פארקאש אדער עפעס אזוינס. יא, ס'ווענדט זיך אין לאנד, בקיצור. יא. דארט די פאראייניגטע שטאטן האט מען אפילו נישט געדארפט טון עפעס אין געריכט כדי דאס צו בייטן. מיין משפחה האט באשלאסן אין דעם גרינען מיר וועלן שטעלן א או אנשטאט א אי און אזוי האבן זיי עס געביטן אין די דאקומענטן. אין אמעריקע? יא אין אמעריקע, אין די פאראייניגטע שטאטן, יא. יא, מען האט געמעגט. זיי זענען קיינמאל נישט געגאנגען צו די געריכט און געבעטן אז מען זאל ערלויבן. די פאליציי ווארט נאך דיר. יא יא. דער היסטאריקער אגב, זי האט אליין אן אינטערעסאנטן נאמען, קירסטין פערמאנטאך. יא, זי האט געשריבן, איך האב, אלע ווענדן זיך צו מיר מיט אזא פראגע, פון וואנען נעמט זיך אזא נאמען? איז דערפאר האב איך געשריבן א בוך מיט אידישע נעמען. איז זי פארנעמט זיך מיט מקורים מערסטנס פון דאקומענטן פון דער רעגירונג. איך בין זיכער אז אין ניינצנטן יארהונדערט און אנהייב צוואנציגסטן יארהונדערט זענען געווען פאלן אין וועלכע מענטשן זענען פשוט ארומגעגאנגען מיט א נייעם נאמען. יא, דאס איז אויך געווען מעגליך. אבער זי האט זיך באנוצט מיט דאקומענטן, אפיציעלע דאקומענטן אין די געריכטן. און אין די געריכטן דארף מען ערקלערן פארוואס מען בייט דעם נאמען. יא. אקעי, זייער אינטערעסאנט. איז וואס האב איך דא? דאס איז, איך האב צופיל מאטעריאל דאכט זיך מיר. איז איך האב געוואלט ווייזן דאס איז, איך רעד זייער אפט מיט נישט גרופעס וואס זענען נישט אזוי באהאווענט אין די ענינים ווי די מענטשן דא. איז איך גיב זיי צו פארשטיין אז ס'איז נישט באמת נישט קיין אידישע נעמען און קריסטליכע נעמען. אז ס'ווענדט זיך מערסטנס אין קאנטעקסט, און איך האב א שפיל מיט די מענטשן אז זיי זאלן אידענטיפיצירן ווער איז איזידאר שווארץ, מאקס און רוז שווארץ, סקאט שווארץ, חיים שווארץ, איז מען זאגט מיר בדרך כלל מ'איז גענוג אלט און מ'איז געבארן געווארן אין אמעריקע ווייסט מען אז איזידאר שווארץ איז מסתמא ניינציג יאר אלט, אפשר עלטער. ער איז אדער געבוירן געווארן אין אייראפע און געקומען קיין אמעריקע ווי א קינד, אדער ער איז דאס קינד פון אימיגראנטן, און מען ווייסט אז מאקס און רוז שווארץ זענען מסתמא די קינדער פון אימיגראנטן וואס זענען אויפגעוואקסן אויפן לאוער איסט סייד און זענען שפעטער געווארן גרויסע מעצענאטן פארן JCC. איז מען האט מאקס און רוז שווארץ אויף אסאך בנינים אין טאראנטא, ווייל מען האט קענזינגטאן מארקעט וואס איז אזוי ווי לאוער איסט סייד אין ניו יארק. יא. יא, די, דאס איז ביים סוף, אז די נעמען קומען צוריק אזוי צו זאגן, אז די אלט, די אלטמאדישע אידישע נעמען זענען ווידער אין די מאדע, אז מען גייט אריין אין א קינדערגארטן אין JCC, הערט מען עס איז דא א בעסי, א סאל און אזוי ווייטער, יא. לעבן, לעבן זאלי און סאפי. איז סקאט שווארץ ווייסט מען אז דאס איז א בחור וואס איז געבארן געווארן אין שיקאגא אין די פיר שטעט אין שיקאגא אין די זעכציגער און די זיבעציגער יארן, ער האט איז אפשר שוין אן אייניקל וואס הייסט שלמה, יא יא מען האט אים געגעבן א נאמען שלמה נאכן זיידן סקאט, יא ס'איז אויך נאך א באקאנטע וויץ, יא. און מען ווייסט איז חיים שווארץ איז מסתמא וואוינט ער אין וויליאמסבורג. און איז מסתמא שווארץ און ווייס זענען באקאנט זייער פארשפרייטע נעמען ביי אונגארישע אידן, יא, אזוי ווי סאטמארער. אקעי, און איך גיב צו פארשטיין אז אסאך פון די טראדיציאנעלע אידישע נעמען שטאמען נישט פון העברעאיש נאר פון אנדערע שפראכן. אזוי ווי משה אסתר מרדכי אזוי ווייטער, מיין נאמען קלמן איז א גריכישער נאמען וואס איז זייער באקוועם ווייל מיין משפחה שטאמט פון גריכנלאנד, אבער ס'איז דאס איז נאר על פי צופאל, איך האב געהאט אן אשכנזישן זיידן וואס האט געהייסן קלמן, איך בין זיכער אז ער האט נישט געוואוסט אז קלמן הייסט שם טוב אויף גריכיש. און אזוי ווייטער, בונים פון בונים און יענטע זענען פון די ראמאנטישע שפראכן. אקעי, איז איך רעד וועגן דער וויכטיגקייט פון סאציאלן קאנטעקסט. און איך דערמאן אז אין ניינצנטן יארהונדערט איז נעמען זענען געווארן א וויכטיגע טעמע. אויף לינקס זעהט איר דאס איז דער חתם סופר, און ס'איז אייך מסתמא באקאנט אז ער האט געזאגט אין זיין צוואה אז אידן זאלן נישט בייטן זייערע נעמען. עס איז דא א בארימטע, עס איז דא א מדרש, און אויף וויפיל איך פארשטיי איז דאס אויך א שטיקל מיטאס, נאר איך האב נאכנישט נאכנישט געפארשט דעם ענין, אבער עס איז דא א טראדיציע לאמיר זאגן, אידן זאגן אז יא, אז זיי זענען ארויס, אז בני ישראל זענען ארויס פון מצרים צוליב דעם, צוליב דריי זאכן וואס זיי האבן נישט געביטן זייערע נעמען, זייערע קליידער און זייער לשון. וואס איז גאנץ קלאר מסתמא פאלש, אבער דאס זענען די זאכן וואס אידן האבן גענומען בייטן אינמיטן ניינצנטן יארהונדערט מיט דער עמאנציפאציע. יא, איז משה געווארן מאריץ, מען האט גענומען זיך אנטון אייראפעאיש, מען האט גענומען רעדן דייטשיש, פראנצויזיש, אונגעריש און אזוי ווייטער, איז ער האט געוואלט אז אידן זאלן זיך נישט לאזן, זאלן זיך נישט אסימילירן. פון דער צווייטער זייט איז געווען לעאפאלד צונץ, לעאפאלד איז האט געהייסן ליפמאן יאנקל צונץ, איינער פון די פארשערס פון וויסנשאפט דעס יודנטומס, ער מען האט געבעטן ער זאל שרייבן אן ארבעט כדי צו פארטיידיגן אידן, וואס איז פארטיידיגן אידן? דאס הייסט כדי צו שטיצן אידן ווען זיי האבן גענומען קריסטליכע נעמען, מען האט געוויסע טיילן אין דייטשלאנד האט מען געוואלט איינפירן א געזעץ אז אידן זאלן נישט זאלן זיך נישט געבן קיין קריסטליכע נעמען, און ער האט געשריבן ער האט אויסגעפארשט דעם ענין מיט אסאך אידישע מקורים אז אידן האבן אלעמאל גענומען נעמען ביי זייערע שכנים, יא, אפשר איז געביטן מיט דער צייט, לויט דער געשמאק, אבער עס איז פאקטיש נישט קיין זאך א אידישע נאמען א קריסטליכע נאמען, אפשר איז קריסטאפער, מארי, אפילו נישט מאריא, אבער קריסטאפער, קריסטאפער, דער וואס טראגט קריסטוס, דאס איז אפשר א קריסטליכע נאמען, אבער די אלע אנדערע נעמען זענען סתם, זענען תנכישע נעמען וואס מען האט געביטן, אדער פאגאנישע נעמען. מאכט נישט אויס, עס איז נישט די זאך וואס הייסט וואס הייסט א קריסטליכע נאמען, אז מען האט געלאזט אז אידן זאלן נעמען קריסטליכע נעמען, אבער דאס איז געווען א גרויסע שטער ווען די רעגירונג אדער געוויסע מענטשן האבן געוואלט אז די רעגירונג זאלן אידן נישט לאזן נעמען קיין קריסטליכע נעמען. אגב, ער איז איינער פון, איך האב, איך מיין אז איך האב פריער דערמאנט מיט אפאר טעג צוריק, איז ער איז איינער פון די וואס האט געהאט א טעאריע וועגן דעם בראשית פון אידיש. איז ער האט זייער נישט ליב געהאט אידיש, נאר ער האט עטליכע וויכטיגע זאכן געשריבן וועגן אידיש, ער האט געמאכט איינע פון די איינע פון די ערשטע אנאליזן פון דעם סטרוקטור פון דער אידישע שפראך. אקעי. דאס זענען זאכן וואס זענען אייך מסתמא באקאנט, אז ספרדים אין מיטל-עלטער האבן יא געהאט פאמיליעס, נאר אשכנזים אחוץ געציילטע אריסטאקראטישע משפחות און אידן אין פאלק האבן נישט געהאט קיין פאמיליעס. ביי די מערסטע אשכנזים איז דאס אן ענין פון ניינצנטן יארהונדערט. יא, אחוץ עטליכע רבנישע נעמען אזוי ווי האראוויץ, עטינגער, מרגליות, זייער אפט זענען זיי געאגראפישע נעמען. יא, אזעלכע נעמען, נישט אלע אבער מערסטנס, האבן ווייניג אידן געהאט פעסטע משפחה נעמען, איך מיין פעסטע משפחה נעמען מיין איך נעמען וואס מען האט בירושה, וואס מען קריגט פונעם טאטן. אשכנזים האבן געווענליך אדאפטירט דייטשישע אדער סלאוויש קלינגענדיגע נעמען לויט דער לאנדשפראך. אידן אליין האבן בדרך כלל אויסגעקליבן זייערע נעמען נאר אמאל האבן רעגירונג באאמטע זיי אויסגעקליבן. איז דאס איז אן אינטערעסאנטע טעמע, איז ווי אזוי האבן אידן באקומען זייערע נעמען, און דאס איז גאנץ קאמפליצירט. אלעקסאנדער ביידער דער לינגוויסט און ווי אזוי אנאמאסטיקער, ווי אזוי רופט מען מענטשן וואס פארגאסן פון דעם אנאמאסטיקער, יא אנאמאסטיקער, האט אסאך געשריבן וועגן דעם. ס'ווענדט זיך אין לאנד, זייער אפט האבן אידן אליין אויסגעקליבן זייערע נעמען, די אפיציעלע, די באאמטע האבן געדארפט גוטהייסן די נעמען, אמאל האבן דאס אידן פון די קהילה אויסגעקליבן די נעמען, אמאל פון א רשימה, אמאל פשוט אויסגעטראכט נעמען, אמאל האבן די באאמטע אויסגעקליבן די נעמען, אמאל בייזוויליג, אמאל נישט בייזוויליג, און זיי האבן אויסגעטראכט פארשידענע סכעמעס שאפן נעמען. איך מיין אז אין אוקריינע האבן אידן זייער אפט געהאט אידישע משפחה נעמען, אזוי ווי מערסטנס האט מען א דייטשישן נאמען אדער סלאווישן נאמען, אזוי ווי בירנבוים, וואס איז בירנבוים? בארנבוים. אבער אין טייל אין אוקריינע האבן אידן טאקע געהייסן בארנבוים, נאר אין ווארשע איז מען געווארן א בירנבאום, אדער איך ווייס נישט אין אנדערע קאנטן. איז שוין געווען א מאדערן ווי אזוי צו שרייבן. יא, ס'קען זיין. אויך די באאמטע אליין זענען געווען דייטש רעדנדיג. יא, יא. אגב, ווי איר ווייסט, מסתמא ווייסט איר שוין, אז אסאך אידישע נעמען האט מען גערמאניזירט נאך איידער מ'איז געקומען קיין אמעריקע. מ'האט זיי פארשריבן אויף א דייטשן אופן אויף די מאניפעסטן צו עפעס אנדערש. איז וואס טוט מען מיט א נאמען, א געשריבענעם מיט קירילישע אותיות, אז מען פארט אין דייטשלאנד, מען פארשרייבט עס אויף א דייטש, מען גיבט עס איבער אויף א דייטשישן אופן. אקעי, איז דאס האב איך איבערגעלאזט פאר אנדערע אויף ענגליש, אבער איך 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 נעם אן אז אלע אין זאל פארשטייען גוט ענגליש. איז דא, דאס איז נישט קיין רשימה, נישט קיין אויסשעפעדיגע רשימה, נאר א רשימה פון אופנים ווי אזוי מען האט געשאפן די נעמען. אזוי ווי פאטישע ווי פאטראנימישע נעמען מיט זאהן, סאן, וויץ, וויץ, ס'ווענדט זיך אין לאנדשפראך. מאטראנימישע נעמען זענען גאנץ פארשפרייט ביי מזרח אייראפעאישע אידן. ס'איז אזוי ווי מ'קוקט אויף די פילמען פון האליוואוד, יא, מ'זעט די נעמען פון די אלע פראדוצענטן, אזוי ווי אהרן סארקין, סארקין, דווארקין און אזוי ווייטער. פראפעסיעס, אקופאציעס, שניידער, סניידער, חייט, קראוויץ, קראוויץ, קראווטשיק, פארטנוי, זענען אלע שניידערס פארשטייט זיך. צונעמענישן, זייער אפט לויט פיזישע שטריכן, אזוי ווי שווארץ און געדולדיג. געאגראפיע, פארשטייט זיך דער איד וואס איז געקומען פון בערלין איז דער בערלינער. איך געדענק אז דיין טאטע איז געווען מאטל טשערנאוויצער אין געוויסע קרייזן. טשערנאוויצער. יא, טשערנאוויצער, דאן מאטל טשערנאוויצער. וואס? בעטהאווען בערלינער, יא. קראקאווסקי אדער קראקאווער, יא. ליטוואק אדער לוטוואק, אזוי ווייטער. עס זענען די שיינע אויסגעטראכטע נעמען, אזוי ווי גאלדבערג, גאלדוואסער. ס'איז מיר קיינמאל נישט געווען קלאר צו גאלדבערג איז גאלדוואסער איז א קאמפלימענט, צי מען מאכט חוזק פון די מענטשן. אזוי ווי בערי גאלדוואטער, יא. איז בעטהאווען נישט געווען א ליטוואק? ניין, ניין, מיר האבן נעכטן גערעדט פון דעם, ס'איז געווען א פראגע אויף נישט גוט. ניין, ער האט געהייסן לודוואג. לודוויג. לודוויג, אוי. איך בין צופרידן אז איך האב אנגעהויבן אליין. איך האב נישט געהערט פון דיר. פארשטייט זיך ס'זענען דא אסאך נעמען וואס האבן א שייכות צו רעליגיעזע פונקציעס, רעליגיעזע אמטן, אזוי ווי כהן און קאגאן, פארשטייט זיך אין רוסיש איז נישטא קיין ה, ווערט עס מיט א א ג, אזוי ווי גאמלעט איז האמלעט, לוי, מיין ווייב הייסט לעווינאס, פארוואס הייסט מען לעווינאס? מען שטאמט פון ווילנע, אין ווילנע איז מען געווען לעווי, נא, לעווין, איז געווען לעווין אין ווילנע, איז מען האט מען עורר געווען אין די זיבעציגער יארן, עס זענען געווען הונדערטער לעווין אין אין תל אביב'ער געגענט, אין חולון, האט מען באשלאסן מען זאל ווערן לעווינאס, ס'איז אביסל אנדערש, מען פארשטייט זיך די תל אביב'ער צוליב צוליב זייער שפראך דארף מען בייגן א נאמען, דארף מען האבן א סופיקס, איז אס גייט מיט א מענערישן נאמען, איז מען געווארן לעווינאס, אזוי ווי דער גרויסער פילאסאף. כאטש איך מיין אז מען קעסט נישט אן מיט אים. אגב, דאס איז פשוט א מאס פון ליטוויש, יא. אז אין יעדן פאס, א ליטווישער פאס האט דעם נאמען און דער נאמען דארף זיין געבויגן אויף ליטוויש. יא. אזוי אז יעדער אידישער נאמען וועט קיין זייט אדער זינט ליטע איז געבוירן האט א אס. יא. איז זיי זענען געווען אידן וואס זענען אויסגעוואקסן אין צוואנציגער און דרייסיגער יארן, זיי האבן געוויסט אז זיי הייסן לעווין, האבן זיי פארשטאנען אז לעווינאס איז בעצם לעווין. יא. אקעי. יא, די פארשידענע די פארקירצונגען אדער ראשי תיבות, אזוי ווי כץ וכהן צדק, פון דעם האט מען קאצמאן און קאצבערג אזוי ווייטער. יא, עס זענען דא אסאך נעמען אזעלכע. יא. אז דער KIN איז געווען דער סלאווישער סופיקס, און די IS אדער ES איז דער גערמאנישער סופיקס. מען קען געפינען א סארטין און א סארטיס. יא. טשארלי און א טשארליס. יא, יא, עס זענען דא אסאך וואריאנטן פון די אלע. ריכטיג, יא. און צוליב דעם ווייסן אמאל אז מ'איז געקומען קיין אמעריקא אז יעדער איז מיין קרוב. יא. אקעי. ס'איז דא דא אויך אסאך טראדיציעס אין פארבינדונג מיט געבן קינדער אידישע נעמען, און די טראדיציעס האבן נישט געשאפן אסאך צרות פאר אידן אין מזרח אייראפע, ווייל די באאמטע האבן נישט פארשטאנען מיט וואס זיי צו עסן. צו גיבן א נאמען נאך א לעבעדיגן צו א טויטן. איך טראג א נאמען נאך א נאך א לעבעדיגן. מיין זיידע, איך האב געקענט מיין זיידע, איך האב געקענט מיין זיידן קלמן. מיין ברודער איז עלטער פון מיר, מען האט אים געגעבן א נאמען נאך מיין מאמע'ס טאטן, דאס איז לויט די גריכישע טראדיציע, די ראמאניאטישע טראדיציע, מען גיבט א נאמען נאך דער מא, דאכט זיך מיר אז נאך דער מאמע'ס טאטן, יא, איז מיין טאטע, מיין ברודער איז אברהם, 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 איז מיין אשכנזישע זיידע האט געזען אז דאס קינד האט געלעבט, ער איז נישט געשטארבן יונגערהייט, ער איז געווארן א מאדערנער מענטש, האט ער אויך געוואלט האבן אזא כבוד, פארוואס זאל איך ווארטן איך זאל שטארבן, פארוואס זאל איך נישט הנאה האבן פון דעם, עס איז דא נאך א קלמן דא אויף דער וועלט, איז יא, אזוי האב איך באקומען אן אשכנזישע נאמען. איז אבער דאס איז ס'איז געווען א גרויסע סכסוך אין משפחה פארשטייט זיך. אקעי, צו זאל מען געבן נעמען טראדיציאנעלע אידישע נעמען צו נעמען פון דער רעכטע, ווי איר ווייסט מסתמא איז מענער גיט מען דארף געבן מען דארף געבן אן אויפרוף נאמען א יונגל ווען ער לערנט די תורה, אבער מען האט אויך א כינוי, מען האט א רוף נאמען, א נאמען וואס מען נוצט אין טאג טעגליכן לעבן. אזוי ווי יצחק און איציק אדער אייזיק, און ווי איר ווייסט מסתמא חזר'ן זיך אסאך נעמען איבער ביי אידן אזוי ווי שלמה און זאנוויל און סאלאמאן זענען אלע די זעלביגע נאמען, נאר מען מעג געבן א נאמען שלמה זאנוויל, מען האלט עס נישט זייער אפט פארן זעלביגן נאמען ביי אשכנזים. ביי מיידלעך אבער גיבט מען בדרך כלל אדער מען מעג ווייל ס'איז נישטא קיין חוב צו געבן א אן אויפרוף צו געבן אן אויפרוף נאמען, מען גיבט מען אסאך פרייער נעמען פון די נעמען פון דער גערעדטע שפראך אדער פון די ארומיגע קולטורן, איז דערפאר האט מען אסאך רייזל און אזוי ווייטער ביי מיידלעך. ס'דא א טראדיציע פארשטייט זיך פון כבוד'ע נעמען, אזוי ווי דוב בער, אברהם איציק, שרה רבקה, אביסל איך פארשטיי דוד אדער אן אנדערע מען קען מיך אויסבעסערן, איז פריער האט מען נאר געגעבן איין נאמען, נאר שפעטער אזוי ווי אזוי ווי בער, נאר שפעטער האט מען צוגעגעבן נאך א העברעאישן נאמען, ס'זאל האבן מער וואג, מער גראוויטאס. ס'זענען דא אזעלכע נעמען אין דער ליטע אזוי ווי ריווע פון רבקה, מלאך פון מלכה, פארשטייט זיך אויך קעכט, ביי די דוואקיס איז א דימינוטיוו, יא, עטצעטערע א דימינוטיוו. מען האט געוואלט אויסמיידן א בייז אויג, נישט נאר ביי אשכנזים פארשטייט זיך, ביי אלע אידן, איז אויב א קינד איז שיער נישט געשטארבן יונגערהייט האט מען געגעבן א קינד א נייעם נאמען, צו נאך א נאמען אזוי ווי חיים, צו אלטער, צו אלטער, אין מיין משפחה מיר רעדן אי דזשודעזמא אי וואס הייסט לאדינא אי גריכיש אידיש האט מען געהאט אזעלכע, איך ווייס מיין מיין עלטער ברודער האט געהאט א צווייטן נאמען ווידא אדער ווידא אזוי ווי לעבן, יא גאנץ פארשפרייט ביי אלע אידן. ס'איז דא, אקעי, מיט דער צייט מיט דער אקולטוראציע ווערן די אידישע נעמען, טראדיציאנעלע אידישע נעמען, וואס זעלטענער גענוצט מחוץ רעליגיעזע קאנטעקסטן, וואס איז א גאנץ פארשפרייטער פענאמען אין אמעריקע, ס'איז אגב נישט קיין נייער פענאמען, אבער מיר קענען אזא פענאמען פון אמעריקע. אינעם ערשטן דור בדרך כלל ווערט דוב בער בערנארד, אפשר האט ער שפעטער אן אייניקל וואס הייסט ראבערט, ווייל דוב בער בערנארד קלינגט עפעס אזוי ווי דוב בער, ראבערט קלינגט עפעס אזוי ווי דוב בער צו בערנארד. ביי די רוסיש רעדנדיגע אידן איז גאנץ פארשפרייט אז הירש אדער הערש איז געווארן גריגארי, וואס איז געווארן גרישע, ווייל גרישע קלינגט מער ווייניגער אזוי ווי הערש. ארקאדי איז אויך גאנץ פארשפרייט ביי אידן, ביי אהרן. עס איז דא א געוויס זענען דא געוויסע נעמען וואס זענען אפשר זענען נישט קיין אידישע נעמען, נאר די פרעקווענץ אין די נעמען איז העכער ביי אידן ווי ביי אנדערע. אידן אין ראטן-פארבאנד האבן זיך באנוצט מיט נעמען וואס אנדערע האבן זיך האבן אויך גענוצט. געוויסע נעמען זענען באקאנט געווארן האט זיך געהאלטן פאר אידישע נעמען, פונקט אזוי ווי אין אמעריקע און אנדערע לענדער. דאס הייסט דער זעלביגער פענאמען פענאמען חזר'ט זיך איבער כמעט אלע לענדער. און זענען דא, אגב, דאס איז פאר מיר געווען אן אינטערעסאנטע זאך, דאס איז מיר געווען עפעס נייעס, לעקסיקאליזירטע נעמען, אזוי ווי שמענדריק פון קוני לעמל, יא, אך ס'א שמענדריק, אה, יענטע און יאכנע, און ס'איז דא א גאנצע רשימה אנדערע נעמען וואס מען הערט זיי זעלטן, וואס האבן א ספעציפישן באטייט אין דער אידישער קולטור, וואס נישט אלע זענען מיר באקאנט. יא, איך מיין אז עטליכע זענען שוין אונטערגעגאנגען, נאר מאקס וויינרייך האט דאכט זיך מיר האט געשריבן וועגן וועגן די נעמען אין די צוואנציגער יארן. אגב, אויב מען ליינט אין די אידישע פרעסע אין פארווערטס און אויך אין אירופה, געפינט מען זעהר א רייכן מאטעריאל וועגן אידישע נעמען, ווייל דאס איז אלעמאל געווען א טעמע וואס האט צוגעצויגן מענטשן, נישט נאר צוליב פראקטישע פראגעס, נאר אויך ווייל עס פשוט איז אינטערעסאנט און וואו נעמען זיך אונזערע נעמען. עס איז דא א לאנגע געשיכטע אין דער אידישער פרעסע, מען האט דעבאטירט אידישע נעמען פון אפשר פון אנהייב פון דער מאדערנער אידישער פרעסע אין מזרח אייראפע ביז די לעצטע טעג. איך האב געזען אז 1939 האט מען נאך אלץ דעבאטירט אין פוילן אין ווארשע ווי אזוי צו רעפארמירן די אידישע נעמען און וואס הייסט אן אויטענטישער צי א ריכטיגער אידישער נאמען. אגב, איך האב געזען א נאמען וואס איך דארף אים סעקונדע, וואס דאכט זיך מיר עס איז אויסגעטראכט, אבער מען האט אפגעדרוקט בריוו פון מענטשן און אדער פון געוויסע קהילות, איז איינער א קהילה באאמטער האט זיך באקלאגט אז אידן קהילים זענען אזעלכע עם הארצים עם הארצים און זיי קומען צו אונז מיט נעמען אזוי ווי אונזער טאכטער מיר ווילן געבן א נאמען אורינה. זי האט געהאט א זיידן וואס הייסט אהרן, האט מען געמאכט מיט דעם נאמען אורינה. יא, ס'איז געווען א פראגע צו קאמענטאר. ווער איז די אלטע פיגור פון די פון דאס ווייס איך נישט נאר מ'האט געשריבן וועגן דעם. דוד דו ווייסט אדער? איך וויל זייער וויסן, און נישט נאר דאס, איך וויל פארשטיין פארוואס שלמה זלמן און שמואל זיינוול און די אלע וואס זענען טאפעלע נעמען וואס זענען פאקטיש א איבערזעצונג איינער פון אנדערן, דו האסט געזאגט פריער אז אזעלכע זענען ס'איז פאראן א גראוויטאס. צו וועלכן פון די טיילן איז געווען דער גראוויטאס, לאמיר זאגן אין די 500 יאר צוריק? צום, אדער ווענדעט צום גוי'אישן, גוי'איש-שטאמיגן נאמען, צי צו דעם תנכ'ישן? יא, נו, ס'איז דא, עס איז שווער אויף אזויפיל אינטערעסאנטע פראגעס. ס'איז יא, ס'איז א זייער אינטערעסאנטע פארשטעלונג און אידישע ארעם. קלמן, וואס איז די וואס איז דאס וואס מאקס וויינרייך האט געשריבן אין דער פרעסע וועגן? ער האט געשריבן וועגן אידישע נעמען אין דער פרעסע, וועגן לעקסיקאליזירטע אידישע נעמען. יא. יא. אונזערע גרויסע אידישע שפראך-פארשערס פון סוף פון יארהונדערט, פון דער ערשטער העלפט פון צוואנציגסטן יארהונדערט, האבן נישט קיין סך געשריבן וועגן נעמען. נאר מען האט יא געשריבן. און אסאך נישט פראפעסיאנעלע פארשערס האבן יא אזוי געשריבן. איז קאלירטע ניסים פון די ליטעראטור זיין געווארן. דאס הייסט ס'איז א נאמען אזוי ווי זיראקס, ס'איז א פלאטן, ס'איז ווערט א יא א קאפיע. פון נאר איז געווארן א וואך. א ווארט, יא, יא. אגב, איך האב נישט, איך האב אן ארטיקל אויב ס'אינטערעסירט אייך, א גרעסערן, איך האב א זייער א גרויסן ארטיקל וועגן דעבאטעס וועגן נעמען, און דארטן וועט איר זען אז אין דער צייט פון דער ערשטער וועלט מלחמה איז דאס געווארן א טעמע, ווייל די דייטשן האבן געגעבן נייע פעסער פאר אידן אין פוילן, איז אידן האבן געהאט די געלעגנהייט זיך צו פארשרייבן, און עס איז געווען א קאמפאניע, פארשרייבט זיך מיטן ריכטיגן נאמען, נישט מיט דעם פארדרייטן נאמען וואס מען האט אייך פריער געגעבן, מיט א נאמען מיט וואס מען שעמט זיך, פארשרייבט זיך מיטן נאמען, איר זענט אידן, זייט שטאלץ מיט אייערע נעמען. די יידישיסטן אזוי ווי נח פרילוצקי האבן אנגעפירט מיט אזא קאמפאניע, און נח פרילוצקי האט איז געווען א לינגוויסט, האט גוט פארשטאנען אז א נאמען ווי, כ'ווייס נישט, בערעלע איז נישט קיין, מען זאל זיך נישט שעמען מיט אזא, ס'איז א סימן אז מען האט א איד ליב אז מען רופט אים בערעלע. אז ס'איז דא ביי די ביי די גרויסע רעביס די רביים האבן זיי זייער אפט אזעלכע צונעמענישן אזעלכע נעמען איז ס'איז ביי די קריסטן האט עס נישט געטויגט אפשר איז ער יאציק אין גאס אבער ער הייסט איך ווייס נישט יאנוש אויף די מעטריקע. עס זיי האבן געוואלט אז מ'זאל טאקע שרייבן איציק אויף די מעטריקע, מ'דארף נישט קיינער מ'זאגט נישט אין גאס יצחק, ביי טייל יא ביי טייל נישט, ביי טייל האט מען נישט אזוי געזאגט, זאל מען שרייבן אזוי ווי מ'זאגט. אקעי, אידישע נעמען ווי א שאנצע. פארשטייט זיך אז די אין ראטן פארבאנד נאך דער צווייטער וועלט מלחמה איז געווען אן אנטי ציוניסטישע קאמפאניע, אזוי ווי אין גאנץ מזרח אייראפע, איז מען האט אויפגעדעקט אידן, עס איז אזוי ווי אינעם היינטיגן אינטערנעט מיט די גענזן פיס, מיט די קלאמערן ארום די נעמען, איז מען האט געוואלט אידענטיפיצירן מענטשן ווי אידן, מען האט זיי אדער אנגערופן ציוניסטן, אדער מען האט געגעבן א מענטש'ס נאמען ווי אך וואס ער למשל איך ווייס נישט, די נאמען וואס איז געווען לאו דווקא א אידישער, ס'איז נישט געווען קלאר וואס איז א אידישער, האט מען געשריבן אין קלאמערן, האט מען געגעבן א אידישן נאמען, אמאל אן אויסגעטראכטן, אמאל אן אמת'דיגן, ווייל אסאך פון די פון די רעוואלוציאנארן האבן פארשטייט זיך געביטן זייערע נעמען, אבער מען האט געוואלט באווייזן אז יענער איז א איד, יענער איז א און ציוניסט און איד זענען געווארן סינאנימען צו יענער צייט. אין נאצי דייטשלאנד פארשטייט זיך האט מען אריינגעשריבען אין די פעסער נעמען מען זאל וויסן אז א מענטש איז א איד ווייל ס'איז נישט אלעמאל קלאר אויף דעם דייטש אסאך ס'איז געווען א פארשטייט זיך אזוי ווי ראזענבערג דער גרויסער נאצי צו איז דאס א אידישער נאמען צו א גויאישער נאמען א פראטעסטאנטישער קריסטליכער נאמען. ווייזער איז א נאמען ווי איך ווייס מען קען געפינען אן א שיעור ווייזערס אין ניו יארק, אין תל אביב, און אויכעט אין בערלין. און מען קערן זיך נישט אלע אום. איז אין דער שווייץ, אין דער שווייץ אנטשולדיגט, האט מען געבעטן אז מען זאל אריינשרייבן אידישע פעסער ווייל אידן האבן געוואלט אריינקומען אין ציריך, איז מען האט געוואלט וויסן ווער עס איז א איד, מען זאל אים נישט אריינלאזן. איז דאס איז נישט געווען קיין דייטשע איינפאל, דאס איז געווען פון דער שווייץ. אין אונגארן האבן עס, ווי איך האב פריער געזאגט, האבן אסאך אידישע משפחות געביטן זייערע נעמען, ווייל מיט דער אקולטוראציע, מען דארף פארשטיין אז אין עסטרייך-אונגארן איז די אפיציעלע שפראך געווען דייטשיש. שפעטער אין דער צווייטער העלפט פון ניינצנטן יארהונדערט האבן די איז אונגאריש אויך געווארן אן אפיציעלע שפראך, און אידן זענען געווארן גרויסע פאטריאטן, האבן זיי געביטן זייער נייע דייטשע נעמען אויף אונגארישע נעמען, האט מען אזוי ווי שניידער סאבא. אין דייטשלאנד אויך האט מען אמאל געביטן נעמען, אמאל איז עס זייער אינטערעסאנט, אזוי ווי קאהן, פארשטייט זיך כהן, קאהן איז א קליין שיפל אויף דייטשיש, האט מען פון דעם נאמען געמאכט שיף. איז מען האט אנגעהאלטן כאטש א ברעקעלע פון אידישקייט אין דעם נאמען. איך האב שוין גערעדט וועגן דאס איז עליס איילענד, איך האב שוין גערעדט וועגן עליס איילענד, איך געדענק נישט אין וואסער יאר מען האט געעפענט עליס איילענד, איך מיין ס'איז געווען ארום 1913, פריער איז געווען קעסל גארטן, Castle Garden, אין מאנהעטן, אקעי. יא. באמערקן אז מיט 20 יאר צוריק איז געווען א פילם זאנענשיין. יא. און דאס איז וועגן א משפחה אידן. ס'איז אן אויסגעצייכענטער פילם, יא. און זיי האבן איבערגעביטן דעם נאמען פון זאנענשיין ביז שוש. יא, יא. ס'איז אן אויסגעצייכענטער פילם, אבער איך האב עס נאכנישט געזען. ס'איז, ס'געדויערט ארום דריי שעה. ס'איז א לאנגע פילם. אבער ס'באשרייבט דעם גאנצן פראצעס פון אקולטוראציע אויף. נישט אסימילאציע ביי אונגארישע אידן, פון קליין שטעטלדיגע אידן, דארפס אידן, ווי אזוי זיי זענען געווארן בודאפעשטער אידן, יא, ס'איז זייער ביז די זעכציגער יארן און שפעטער. אקעי, היינט האט מען א פראבלעם, עס איז אפשר באקאנט, די מערסטע מענטשן, אחוץ די מענטשן אין דעם צימער, פארשטייען נישט די אידישע נעמען, ווי דארפן זיי ארויספרעגן פון וואנען נעמען זיי זיך, וואס מיינען זיי, וויאזוי דארפן זיי דאס שרייבן אויף מצבות, אויף כתובות, איך אין מיין אויף מיין עלטער זיידנ'ס מצבה אין ניו יארק, ער האט געהייסן חנא, שטייט דארט געשריבן חנה, מיט א ה' נישט מיט קיין אלף, איז מיין באבע איז א איר טאטע האט געמאכט איר טאטן פאר א חנה, אין ישראל חנא שמערוק, חנה שמערוק דער פראפעסער, מען פלעגט טעלעפאנירן צו אים אלעמאל, אפשר ווידער ווערן חנה, אבער מען האט נישט געוויסט, אין יד ושם איז געווען א פראבלעם מיט אסאך יארן צוריק, אז מען האט אנגעשטעלט אסאך מאראקאנישע מיידלעך וואס די אשכנזישע נעמען זענען זיי געווען פרעמד, האט מען נישט געוואוסט ווי אזוי צו פארשרייבן די אשכנזישע נעמען, האט מען האט מען געדארפט זיך לערנען, און דערפאר איז אזא מין וויסן וואס ווערט נאר פאר ספעציאליסטן די טעג, איז דערפאר איז איינע פון די סיבות פארוואס עס איז זייער כדאי צו שטודירן, זייער אפט אז מען גייט אין שיעור הערט מען אז מען האט מען מאכט א מי שברך למשל יא, איז מען הערט איז ווי הייסט ווי ווי האט געהייסן די טאנטע ראס וואס איז איר אידישע נאמען יא אדער ווי איז וואס איז איר העברעאישע נאמען ווי אזוי הייסט זי אויף א אידישן אופן צו ענדערט וואס עס דארף הייסן אדער רייזל אדער שושנה מען ווייסט נישט אז זי האט טאקע געהייסן גיטל. איז וואס איז עס אזוי קאמפליצירט? ס'איז אזא מין וויסן וואס גייט פארלוירן אין די משפחות. יא. און ס'איז נישט די איינציגע אין זאל וואס האט די איבערלעבעניש אז די טאג שול האט געפרעגט ווי עס הייסט אונזער טאכטער'ס העברעאישע נאמען האט געזאגט איר אידישע נאמען איז ביילא, דאס איז קיין דעטס נאט א היברו נעים. יו נאו דעטס נאט א היברו נעים. יא, דאס איז דא, יא, דאס פארשטייט מען נישט היינט. אקעי, און ווי איך האב שוין פריער דערמאנט ווערן די נעמען פון דעם אימיגראנטישן דור ווידער אויפגעלעבט, אזוי ווי מען קען זיך מיט אסאך בעסי ראוז און אזוי ווייטער. איך האב צוויי פריינט אין טאראנטא, ס'איז עפעס אן אויסנאם, זיי זענען מיין עלטער, בעסי און סאול גאלדבערג. אבער יעדער איינער ריכט זיך אז בעסי וואס איז אלט דרייסיג פלוס זאל זיין אן אלטישקע. יא. דאס איז נאר איר קענט זעהן דאס איז א איך וויל דאס נישט ארום רעדן אבער דאס איז א רשימה פון מיט א זיבן זעקס זיבן יאר צוריק פון די פארשפרייטסטע נעמען ביי אידישע קינדער אין צפון אמעריקא און ישראל. איז ווי איר זעט איז טייל נעמען חזר'ן זיך איבער אין אמעריקע פון דעם אימיגראנטישן דור. פון וואנעט איז די רשימה? דאס געדענק איך נישט. פון עפעס, דאס איז דאס איז ישראל נישט אמעריקע, אבער עס איז עפעס פון די ישראל'דיגע רעגירונג, ס'איז מסתמא געווען פון א וועבזייטל אדער פון אידישע נעמען אדער פון די ישראל'דיגע רעגירונג. יא. אה, אה יא יא יא, אקעי, מיין טאכטער איז נישט אין צימער. א חידוש, א חידוש. זי איז, זי הייסט אורלי. ווער איז אורלי? ס'איז אדער א קליין מיידל אין צפון אמעריקע, אדער א פרוי אין ישראל וואס איז פופציג פלוס. איז איך האב אזא טעאריע אז אסאך צפון אמעריקאנער אידן פארברענגען א גוט צייט אפשר מער אין ישראל, מען שטודירט אין אוניווערסיטעט, מען פארליבט זיך אין א מיידל צי א בחור, אדער אין פשוט נאר אין א נאמען, איז שפעטער ווען מען האט קינדער אין צפון אמעריקע גיבט מען אזא ציוניסטישע צי מאדערן ישראל'דיגע נאמען, אבער ס'ווערט שוין פארעלטערט. איז טליה איז טליה איז א גאנץ פארשפרייטע נאמען, יעדער דריט מיידל אין ישראל, ס'איז אזוי ווי עלמא, איך געדענק נישט וואס און טליה, יא, גאנץ פארשפרייט, אבער אורלי איז שוין פארעלטערט. יא יא יא. און מאיא, אורלי הייסט אורלי מאיא. מען האט געוואלט געבן דעם נאמען מאיא, נאר אזוי ווי מיין מיין שווער איז א ריכטיג רעדנדיגער, האט מען נישט געוואלט הערן מאיא מאיא, מאיא מאיא די גאנצע צייט. מאיא אורלי, נו. ווייסט דו דאס, יא. ס'איז געווען א סטודענטקע אין ייוואו פאראיארן, מאיא. יא. און ווען מ'האט געדארפט פארטיילן די צערטיפיקאטן האב איך געזען ווי שרייבט מען נאר, אדער האב איך שוין געוואוסט פון תימה'דיש, מ' י' ה' האט זי געזאגט, דווקא אזוי ווייל זיי זענען נאך מלחמת יום הכיפורים. יא. יא יא יא. יא. האסט דערמאנט זיך פארליבן אין א נאמען, אין ישראל, איך האב זיך טאקע פארליבט אין אזא נאמען אן אקטריסע וואס איז פון אוקריינע, און זי הייסט מילאנע וויינטרוב, V-A-Y-N-T-R-U-B, נישט וויינטראוב, נאר וויינטרוב, נישט אפילו ווי מען וואלט עס געהערט אין פוילן און ליטע, אבער טיף אין אוקריינע הערט מען די מוזיק פון סארט אויס מיט או. יא. איך האב זיך פארליבט אין דעם נאמען. אבער נישט אין איר. ניין. דאס איז דער טיפ וואס איז איבערגעשריבן געווארן בעל פה אין אויף קיריליש. יא. דערפאר האט זיך עס אפגעהיטן, אידיש האט מען ארויס. יא. ווער פון דיינע עלטערן הייסט וויינטראוב? הקיצור, ס'איז זייער אינטערעסאנטע טעמע, עס איז דא אזויפיל וואס מען פארשטייט נאך נישט וועגן וועגן די געשיכטע פון אידישע נעמען. ס'איז אזוי ווי די אידישע שפראך בכלל, ס'איז אסאך מער קאמפליצירט ווי מען האט געמיינט ווען מען האט געשריבן די טעאריעס אינמיטן צוואנציגסטן יארהונדערט. איך האב געוואלט דערציילן א אמת'דיגע זאך, איך האב געהאט א באקאנטן, ער האט געהייסט ראפארט, פארוואס? ער איז זיי זענען געקומען אין עליס איילענד, זיי האבן נישט געקענט אויסרעדן ראפאפארט, זייער אמת'דיגע נאמען איז געווען ראפאפארט, האבן זיי געוואלט זאגט ראפארט, מען האט פארשריבן ראפארט, ווען ער איז געפארן קיין ישראל האט נאר א בליק געטון און אויטאמאטיש אנגעשריבן ראפאפארט. מיין ברודער האט געהאט א מיטוואוינער ווען ער איז געווען אין אוניווערסיטעט, גיל ווייזער. נאר גיל ווייזער האט פארשריבן האט געשריבן זיין נאמען אויף ענגליש מיט לאטיינישע אותיות, VAYZER. יא, איז איז געווען ווייזער אויפן גערמאנישן אופן און ווייזער אויפן אמעריקאנישן אופן, איז אויב מען דאס געשיקט זעהן אויף איז אמעריקאנער יידן פון ישראל, מען האט א נאמען אזוי ווי איך ווייס נישט, דער נאמען איז געווען שמילאוויץ לאמיר זאגן אין אייראפע, אבער אין אמעריקא זאגט מען סמיילוויץ, יא? איז מען אז מען איז עולה קיין ישראל פארשרייבט מען דעם נאמען סמך מם יוד יוד סמיילאוויץ, איז מען האט שמילאוויטש און סמיילאוויץ אלע זענען זעלביגע נאמען אבער מען פארשטייט דאס יא היינט פארשטייט מען עס נישט ווייל מען האט געוויינט מיט דעם אז יעדעס מאל מען אימיגרירט מאכט מען איבער דעם נאמען אויף עפעס אן אנדער אופן. גוט? א שענעם נאכמיטאג.